Hello, bayapsong norok bahai tongmai sabai gradi. Tini norokni bagwi kaisa video swnamwi tubui phaikha. O video no norok skip khaiyawi puila simi paithak jora twi norok naiwi tongbai jadi. Hakhe ani bayapsong tini saboni video no tubui phaikha. Norokno tei sana naglak. Hai da bayapsong, norok puilano ani video ni thumbnail o nugwi sai mankha na. Hai da bayapsong. Hakhe phaidi chwng tini likhung phuinai naren. Sorry, sorry, sorry. Haya bayapsong. Likhung phuinai ya. Khuk koroi thaka bayapsong. Phaidi chwng tabuk o ha sakani Narayan Moni hinwi kaisa achai phaikha. Tei tabuk bini kok sara Tripura gwnangwi pirjagwi tongo. Phaidi chwng puilano phaidi chwng bini kokno se chwng puila swkang chwng khwnalaiyano bayapsong. Khe phaidi bayapsong o likhung phuinai Narayan Moni. Sorry, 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 likhung phuinai ya bayapsong. Phaidi o Narayan Moni bo tamo kokno sakha, phaidi chwng puilano bini kokno khwnamani bisingtwi chwng o video no chengwi rilaiyano. Tinini chwng Tripura rajyoni o hayung hani bubagra Maharaja wngkha ang si. मैं मजाक के सिवा लाइफ में रखा क्या है? मैं तो कहता हूँ अगर लाइफ में मजाक Hinkhe ani bayapsong norok tabukle khwna bai khwna haya da bayapsong. Tini o Narayan Moni tamo hwnwi sakha norok swrai swrai kheno buji bai khwna haya da. Bo tamo hwnwi sakha, tini si Tripura rajani likhung phuinai khe ang si hwnwi bo sakha haya da bayapsong. Pradyut Kishoria, bo sorkari bhabe kuno ghosna ya. Hinkhe ani bayapsong bo haino hai saphika, ang musuk ya, ang swi se hinwi. Ang si o hayung ha, Tripura hayung hani ang si raja. Hinkhe ani bayapsong norok khwna bai khwna, bo taisa haino hai saphika, ang si hayung hani raja hinwi sao. Hinkhe ani bayapsong norok le bahai hinbai sabai gradi ani bayapsong. Bo raja da, porja da, bo likhung phuinai da, na luitok tei puknai da, norok ano comment khlai sabai gradi ani khapangni bayapsong. Hinkhe phaidi ani khapangni bayapsong. Bo raja da, porja da, bini mukhangno kisa phaidi swk tabuk nailaiya na. Bayapsong naibai gela bini mukhangno. Norok sabai di ano bayapsong bini mukhang sabono sol tongkha. Ang le likhung phuinaino bo solya hai ma tongo. Tamo sipak swlangnai mukhangno hai se ma tongsio. Hai da bayapsong. Nai norok khe tamo hinbai sabai di bayapsong. Ang khe bono likhung phuinaino phano soljakya. O bwrwi rokni manwi swlaknai no se bini mukhangno soljak tongjak sio. मैं मजाक के सिवा लाइफ में रखा क्या है? मैं तो कहता हूँ अगर लाइफ में मजाक ये फिर मैं स्टीयरिंग में उंगली डाल के जो चक्री घुमाई, रोड रोलर जगह पे घर, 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 घर। ये घर, घर, घर। Hinkhe ani bayapsong norok o video no bahai sade chajakha chajakya. Tongmano norok o video no naiwi nugwi norok chajakha hinkhe ba like kaisa ridi tei o channel norok subscribe khlai kho hinkhe ba norok subscribe khlai ridi. Hinkhe ani bayapsong tinini video norokni bagwi amswkno wngsitung. Bwskangni kwtal video o haino hai norokni bagwi dal bidal video norokni bagwi swnamwi tubui phainai. Haikhe ani bayapsong norok video no naiwi tei kebo nugwi tongkha hinkhe norok keboni khao negative hai khe ba hamya rok ta uansukbai di. Omo just social media o kok pirjagwi tongmani bagwi se tini ang norokni bagwi o video chikonsa swnamwi tubui phaio. Hinkhe kebo phano o video no delete khaidi ba omo kok sitra ba kok labra hinwi phano norok bwkha bising bisingo norok o video no naima twi tei nukma twi norok omo hai negative norokni khorogo uansugwi tongmano. Haikhe ani bayapsong norok ni thani ang puilano nakar sano, norok ni thani o o video swnam thani ba kok sathani o chaya tongkha khe norok ano nakar di, ang norok thani puilano nakar sano. Haikhe ani bayapsong tinini video norokni bagwi amswkno, jotono no hambai, jotono no khulumkha, Tiprasa ayuk lokthung, jotono no hambai.